Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Арфӕтӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ уагъд ӕрцыд ирвӕзынгӕнджыты службӕйы сырӕзтыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн цытджын мадзал. Республикӕйы цӕрджытимӕ радон фембӕлд. Ныр та президент Бибылты Анатолий уыд Ленингоры районы. Хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлахиздзаутӕ. Бӕрӕг ӕрцыдысты Ленкӕныны республикӕйы чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц, зын уавӕры фыццагдӕр ӕххуысмӕ чи фӕзыны, уыцы адӕймӕгтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ службӕйы сырӕзтыл 10 азы сӕ хӕсты цытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Ирвӕзынгӕнӕджы боны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уагъд ӕрцыд сӕрмагонд сконды цытджын рӕнхъон ролаут ӕмӕ хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Сӕ бӕрӕгбоны дӕр ирвӕзынгӕнджытӕ сты сӕ куысты уӕлхъус, уымӕн ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕджы бон улӕфт бон нӕу, фӕлӕ у ӕрвылбонон кусгӕ бон. Стыр ныфс ма ис, куыд мӕн афтӕ нӕ министерствойы къухдариуӕгад дӕр, что уӕ куыст хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзыстут, уӕ куыстмӕ уагахаст хуыздӕрӕй-хуыздӕр уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ уӕхуыдтӕг куыд хъазгӕ куыд зӕгъын пайда уыд, мах там элити подразделенийы Хӕуыс ныхас сӕгӕдӕр Уӕрӕсе сфидар сӕгӕдӕр хуыздӕртӕй хуыздӕр соты хӕуыс ондых шалавар кӕнӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта Бибылты Анатоли ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ архайды тыххӕй. Сегодня профессиональный праздник ваш, наш, с вашего позволения сказать. И, конечно, в первую очередь хочу пожелать всем здоровья. Особо хочу отметить ваше рвение и готовность помочь любому человеку, который оказался в тяжелой ситуации. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусынц ӕцӕг профессионалтӕ, кӕцытӕн ӕрвылбонон куыст у сӕ цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн ӕппынӕдзухӕй тӕссагдзинад. Президент уӕлдай банысан кодта зӕбын фагуарӕсӕг ӕфсӕддонтӕ ирвӕзын кӕныны фӕдыл операцийы хайадисджыты архайд. Буквально недавно вы участвовали в спасательной операции по спасению военнослужащих, которые попали под лавины. Двух человек спасли, к сожалению, остальных не смогли. Но то, что вы до конца работали, работали для того, чтобы найти последнего человека в тяжелых условиях, это говорит о том, что вы действительно и не только в плане профессиональном, но в плане человеческом стоите на самом высоком уровне. Это не может не радовать. И я очень, на самом деле очень горжусь, что в свое время был одним из вас. Паддзахады сӕргълӕууӕг ведомствӕйы кусджытӕм фехъусын кодта, ног азӕй сӕ куыст кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уый. Могу сказать с уверенностью, что с 1 января зарплата ваша повысится. Этой зарплатой каждый из вас будет доволен. Сӕ куыстыл иузӕрдион уӕвыны ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй ирвӕзынгӕнджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Я горд тем, что в свое время имел отношение к формированию спасательной службы. И я рад, что сегодня вот тот костяк, который был сформирован 10 лет назад, он и сегодня продолжает исполнять свои служебные обязанности и продолжает их исполнять на очень высоком уровне. Ведомствӕйы сырӕзтыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн ӕмӕ службӕйы стыр ӕнтысты равдисыны тыххӕй къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй «За отличие в службе» ӕмӕ «За спасение жизней». Наградить медалью «За спасение жизни» Джиоева Аслана Хасановича, сотрудника Хасы хуыдтӕг фыццаг нӕу, фӕлӕ не сӕгӕдӕр оттеген ма иу дапитимен хореш кодтек куыд адӕм кодтек. Так что что будет Ирвӕзынгӕнӕн къорд арӕзт ӕрцыд 2021 азы фыццӕгӕм январы. Куыстуаты хӕстӕ сты уӕрӕх. Ирвӕзынгӕнджытӕ фӕагурынц сӕ бӕрӕгӕй фесӕфджыты, баххуыс кӕнынц авариты рӕстӕджы ӕмӕ ӕндӕр уӕлвӕткон уавӕрты. Косы Зӕринӕ, Косы Рауль, информацион рауагъд абон. Цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд криминалон милицийы ног административон бӕстыхай. Республикӕйы къухдариуӕгады раз сӕйраджыдӕр цы хӕс лӕууы, уый у фӕткхъахъхъӕнӕн. Уыцы хъуыддаг фыццаджыдӕр баст у милицийы кусджытыл. Уый тыххӕй сын арӕзт цӕуынц ӕмбӕлон уавӕртӕ. Ног азы размӕ гом ӕрцыд криминалон милицийы административон бӕстыхай. Цытджын рӕнхъон ралӕуд райдыдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимнӕй. Ног бӕстыхай байгом кӕныны фӕдыл криминалон милицийы кусджытӕн арфӕ ракодта мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Пухаты Мираб. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, мидхъуыддӕгты органты сӕйраг хӕс у адӕймаджы бартӕ ӕхсӕнады ӕмӕ паддзахады цымыдистӕ хъахъхъӕнын, афтӕ ма фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын. Разылӕууӕг хӕстӕ эффективонӕй ӕххӕст кӕныны хӕстӕ баст сты, кусджытӕ цы уавӕрты кусынц, уыимӕ ӕмӕ материалон-техникон ифтонгадимӕ дӕр. Фӕстиуӕгджын куыст кӕныны нысанӕн милицийы кусджытӕн этаптӕм гӕсгӕ арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Благодаря конструктивной поддержке со стороны руководства республики повышается денежное довольствие личному составу, улучшается материально-техническое обеспечение органов внутренних дел. В настоящее время на деятельность милиции активно внедряются современные средства связи, телекоммуникационные технологии, в том числе интеллектуальная комплексная система «Безопасный город». Обновлен парк оперативно-служебной техники. Личный состав обеспечен вещевым имуществом, вооружением оргтехники. Фыццаградон хӕс кӕцы лӕууы республикӕйы къухдариӕгады раз у фӕтк бахъахъхъӕнын ӕмӕ ацы куыст фыццаграды дӕр ӕххӕст кӕнынц милицийы кусджытӕ, банысан кодта йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг. Без сомнения, есть определенные огрехи. И скрывать это или замалчивать, наверное, нет никакого смысла. Без подхода самокритичного, без решения тех внутренних проблем, которые могут существовать в системе МВД, дальнейшее выполнение задач всегда будет затруднено. Поэтому прошу вас анализировать те действия, которые совершаются, и принимать правильные, нужные для нашего общества, для нашего народа решения. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр милицийы кусджытӕ аккагӕй хӕс кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ архайынц законы фӕлгӕтты. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы къухдариӕгад дарддӕр дӕр сӕрмагонд хъусдард здахдзӕн мидхъуыддӕгты органты кусджыты фӕстиуӕгджын куыстӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразыны хъуыддагмӕ. То, что необходимо оказать содействие сотрудникам милиции для того, чтобы они в более комфортных условиях и более качественно выполняли свои задачи, функциональные обязанности. И сомнений, для этого надо создавать условия. Руководство Южной Осетии и впредь будет делать все для того, чтобы возможности сотрудников Министерства внутренних дел расширялись, улучшались. Без этого о какой-либо борьбе с организованной преступностью, с преступностью против личности говорить смысла нет. Официалон хайы фӕстӕ алыг кодтой сырх лентӕ. Бибылты Анатолимӕ криминалон милицийы кусджытӕ азылдысты кабинеттыл ӕмӕ федтой, куыст цы уавӕрты цӕудзӕн, уый. Бӕстыхайы арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 2010 азы, фӕлӕ арӕзтад ӕрурӕдтой. Ногӕй бӕстыхайы арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 2001 азы. Ног бӕстыхайы уӕвынад кӕндзысты экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл управлени ӕмӕ наркотикон буарадтӕй ӕнӕзакъонӕй пайда кӕнынмӕ хъусдарыны фӕдыл управлени. Ног азы кусджытӕ сӕ куысты хӕс кӕндзысты ӕмбӕлон уавӕрты. Бӕстыхай арӕзт цыд мидхъуыддӕгты министрады хардзӕй. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодтой экономикон размӕцыды министрады кусджытӕ. Уыдонӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий. Сӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй кады грамотатӕ лӕвӕрд ӕрцыд къорд кусӕгӕн. Хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта экономикон райрӕзты министрады кусджытӕн сӕ ӕрвылбонон вазыгджын куысты тыххӕй. Бекъойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ ныфс ис, экономикон нывӕзтытӕ ӕххӕст кӕныны фӕстиуӕгӕн кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн республикӕйы цӕрджыты цардыуаг. Арӕзт ӕрцыдысты социалон-экономикон размӕцыды программӕтӕ, кӕцытӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуой афоныл, банысан кодта хицауады сӕрдар. У нас есть программа социально-экономического развития, которую мы в 2022 году должны реализовать. Эффект от этой программы должен быть. Мы должны повысить с вами благосостояние нашего населения, нашего народа, повысить все показатели экономические, из которых складывается благосостояние и уровень населения нашей республики. Поэтому я хочу вам выразить благодарность. Спасибо вам всем за вашу работу. Экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат бузныджы ныхӕстӕ загъта Хицауады Сӕрдарӕн ведомствӕйы кусджыты архайдӕн ахӕм стыр аргъ скӕныны тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, коллектив ӕппӕт тыхтӕй дӕр кӕй архайдзӕн экономикон программӕтӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл. Работников Министерства экономического развития все поставленные перед министерством задачи, они выполняются, они выполняются с определенными сложностями, сложности они имеются, но мы, как говорится, для этого и здесь собрались коллективом, для того, чтобы их преодолевать. 21 год после пандемии для нас оказался немножко тяжелый, но вместе с этим, как вы уже сказали, сверстана на 22-25 годы большая программа, которую следует реализовать и к которой надо очень серьезно подойти. Сӕ хорз куысты тыххӕй Экономикон райрӕзты министрады къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны Хицауады Кады грамотатӕй. Чертхъоты Регина, Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы цӕрджытимӕ ӕрвылазон фембӕлдтыты фӕлгӕтты президент Бибылты Анатолий ныр та уыд Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы. Цӕрджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой сӕ проблемӕты фӕдыл. Уыдон аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл Бибылты Анатолий ӕвӕстиатӕй радта хӕслӕвӕрдтӕ. Фембӕлды хайад райстой Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан, хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан ӕмӕ республикӕйы генералон прокурор Багаты Магомед. Фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Ленингоры районы уӕвӕг проблемӕтӕн сӕ фылдӕр скъуыддзаг ӕрцыдысты, аннӕты фӕдыл дӕр куыст цӕуы. Цы проблемӕтӕ ис уынут ӕй, ӕмӕ сӕ фылдӕр хай, сӕ фылдӕр хай сарӕзтам. Проблемӕтӕ Ирыстоны проблемӕ уыдон ерынтӕккӕ ма кӕронмӕ скъуыддзаг не сты. Уый ӕрмӕст мах аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хъыгагӕн ӕрдз дӕр ивы. Ӕмбарӕм, мит уыйбӕрц куы нӕ вӕййы байдайы, цӕмӕй зӕхх донӕй бафсӕда, раздӕр афтӕ дзырдтой, зӕхх дам донӕй хъуамӕ бафсӕда. Ӕмӕ уӕд проблемӕтӕ вӕййын байдайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд уӕнгтӕ ауагътой, вроде уӕлийӕ дӕр бассейн сарӕзтой, мӕ йӕ дебет, йӕ дебет нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ архайӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цардыстӕм исты хуызы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй цӕмӕй йӕ хуыздӕр кӕнӕм. Хъӕуты цӕрджытӕ радзырдтой, азы дӕргъы сын цы проблемӕтӕ фӕзынд, уыдон фӕдыл. Куыд зӕгъӕм, районмӕ ӕрдзон газимӕ баллонтӕ ласыны ӕмӕ Цъинагар ӕмӕ йӕм ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдон территоритыл ӕртагӕй ифтонггӕнӕн станцӕтӕ кӕй нӕй, уыдӕтты фӕдыл. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй суткӕйы мидӕг районмӕ ласт ӕрцӕуой газы баллонтӕ. Ног азы райдианы та ӕлхӕд ӕрцӕуа ӕртагӕй ифтонггӕнӕн станцӕ, цӕмӕй проблемӕ бындуронӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа. Завтра же, до Нового года, завтра же машина пусть соберут, значит, свои баллоны, и машина отвезет и привезет этот газ. На каждом баллоне потом напишите килограмм и стоимость баллона, стоимость газа. Привезли, отдали людям, взяли деньги, отдали этому. Проблемон фарстыты хсӕн уыд цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн сӕ куыстмызд фыст кӕй не рцыд, уый. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, кусджытӕн сӕ куыстмызд фыст ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Цӕрджытӕ ма раразмӕ кодтой Цъинагары ног спортивон залы хъармгӕнӕн системӕ кӕй нӕй, уыцы фарст дӕр. Гулиты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ трансформатор балхӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг финансон фӕрӕзтӕ ныридӕгӕн дӕр хицауад рахицӕн кодта ӕмӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн ног азы райдианы. Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй рахицӕнгонд ӕрцӕуа транспорт Цъинагары хъӕуӕй Ленингормӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд Хуссар Ирыстоны районты цӕрӕг ӕвзонг бинонтӕн баххуыс кӕныны фӕдыл. Кӕд ис ахӕм адӕм, ус ракуырдта, чынджы ацыди сам бынаты, фӕнды сӕ сӕрын, уӕд ссӕдтӕ дӕн ӕмӕ сын бынаты хӕдзар самайӕм. Хъӕууон хӕдзарадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны нысанӕн Цъинагары зонӕйы хъӕуты цӕрджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты комбайн, ӕртӕ тауӕн машинӕйы, игутон, ӕртӕ культиваторы ӕмӕ ӕндӕр техникӕ. Фӕлӕ районы ӕнкъардӕуы хуымгӕнӕн техникӕйы цухдзинад. Нӕ зӕрды ис ног азы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ балхӕнын, банысан кодта хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан. Мы вот прорабатываем этот вопрос, цӕмӕй нӕуӕг азы охотный техникӕ дӕр фӕфылдӕр. Мӕнӕ куырдиат загътон, уыцы куырдиат. Имӕ бахӕссыстам Минсельхозмӕ, мӕнӕ ныфс нӕ ис мӕнӕ фӕкӕсой. Цӕрджытӕ хъаст кодтой паддзахадон телерадиокомпани Иры сигнал къорд хъӕумӕ къуыхцытимӕ кӕй хӕццӕ кӕны, уый фӕдыл. Ацы проблемӕ ма рабӕрӕг Къуайсайы дӕр. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕрдар Джиголаты Хасанӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕуа. Президентмӕ ӕнӕразыдзинад сывзӕрын кодта Дзукъаты хъӕуы уӕвӕг ног амбулатори, ныр дыккаг аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй не рцыд, уый. Бибылты Анатоли бауынаффӕ кодта, цӕмӕй Дзукъаты хъӕумӕ ӕвӕстиатӕй ацӕуой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ районы администрацийы минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ хъуамӕ бынаты баззайой, цалынмӕ уӕлдӕр ранымайгӕ проблемӕтӕ иуварсгонд не рцӕуой, уӕдмӕ. Цӕрджытӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, Громцъинагары фӕндаг бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр кодта республикӕйы сӕйраг горӕтимӕ бастдзинад. Кӕд ныронг Цхинвалмӕ фӕндагыл цӕуын хъуыд ӕхсӕз сахаты бӕрц, уӕд ныр та автобусыл хӕццӕ кӕны дыууӕ сахатмӕ. Бибылты Анатоли ма Цъинагары цӕрджытӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, дзырд цӕуы фӕндаг асфальт скӕныны фӕдыл дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы районы цӕрджытӕ президентмӕ хатыдысты сӕрмагонд фарстыты фӕдыл дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы тагъд ӕххуысы службӕйӕн фӕзынд ног машинӕ. Уый сын фӕахъаз уыдзӕн сӕ куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ног машинӕ дӕгъӕлтӕ районы рынчындоны сӕйраг дохтырмӕ радта паддзахады сӕргълӕууӕг. Тагъд ӕххуысы ног машинӕйы дӕгъӕлтӕ Ленингоры районы централон рынчындонӕн радта президент Бибылты Анатоли. Поздравляю. Спасибо. С наступающим Новым годом. Спасибо вам большое. Самое главное, спасибо вашим медикам. Спасибо вам. Тагъд ӕххуысы ног машинӕ ифтонг у нырыккон медицинон ифтонгадӕй ӕмӕ дзуапп дӕтты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады домӕнтӕн. Машина, она полностью укомплектована, она соответствует абсолютно всем требованиям машины скорой медицинской помощи. Имеются кислородные баллоны от 1 литра до 10 литров в количестве 2 штуки. Имеется укладка экстренная скоропомощная, тоже в наличии 2 штуки. Также имеется из аппарата это дефибриллятор. Дефибриллятор у нас бифазный. Имеется в наличии ЭКГ-аппарат с выведением на бумаге показателей и также на мониторе. Ленингоры районы рынчындонӕн уыд ӕрмӕстдӕр тагъд ӕххуысы дыууӕ машинӕ, ӕмӕ-иу уыдон дӕр арӕх фехӕлдысты. Коронавирусы фӕстиуӕгӕн уӕззау эпидемиологон уавӕры та фадат нӕ уыд рынчынтӕй алкӕмӕ ацӕуынӕн. Ацы хъуыддаг ӕвзӕрын кодта зындзинӕдтӕ, ӕмӕ ма ноджы иу машинӕ самал кӕныны фӕдыл рынчындоны къухдариуӕгад бахатыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Ныр ног машинӕ бӕрӕг фӕрогдӕр кӕндзӕн тагъд ӕххуысы коллективы куыст. Президент аныхас кодта Ленингоры районы рынчындоны медперсоналимӕ ӕмӕ рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Джиоты Моникаимӕ. Ныры рӕстӕджы рынчындоны проблемӕтӕ нӕй, эпидемиологон уавӕр дӕр фӕрогдӕр ӕмӕ ис ӕппынӕдзухӕй хъусдарды бын. У нас положительная динамика по ковиду. У нас сейчас на данный момент ни одного пациента нету с ковид положительного. В стационаре сейчас у нас пребывает 8 пациентов с заболеваниями сердечно-сосудистой системы. У нас в Ленингоре проблем с медикаментами нету. Мы их и не ощущали. У нас абсолютно в достаточном количестве имеются препараты. Медицинон уагдоны алыварс территорийы мӕгуырау уавӕры. Профилон ведомствӕйӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ рынчындоны кӕрт конд ӕрцӕуа ӕмбӕлон уагмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатоли бацыд пансионат Забота-мӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг пансионаты цӕрджытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын бакодта лӕвӕрттӕ. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕудзӕн сӕ цардуагон уавӕртӕ сын фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта пансионат Забота. Ам чи цӕры, уыцы ацӕргӕ адӕймӕгтӕн президент бакодта ногазон лӕвӕрттӕ, кӕцытӕ пансионатӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уыдон сты ӕртын гобаны ӕмӕ иу ӕуыйас та хъӕццултӕ. Афтӕ ма дзаумӕттӕ сургӕнӕн дӕр, кӕцы ацӕргӕ адӕмы хӕдзарӕн уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Нӕ не алчи нӕ зоны, мӕнӕ фӕуазӕги ӕрбацыди нӕм мӕнӕ стыр хуынтимӕ. Мӕнӕ хадон сысты вӕртӕ матрастӕ мӕ хъарм одеялатӕ. Ӕвдур бахастой мӕнӕ сушильный машина, мӕнӕ адджинӕгтӕ бахастой нӕуӕгазинмӕ. Пансионаты цӕрджытӕн ӕмӕ кусджытӕн бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ адджинӕгты хуызы дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг ногазон арфӕ ракодта се ппӕтӕн дӕр. Нӕ хӕс у, цӕмӕй аудӕм нӕ хистӕртыл. Ӕмӕ ӕрмӕст пансионаты чи ис, уыдоныл нӕ, фӕлӕ се ппӕтыл дӕр, банысан кодта президент. Мӕ гӕсгӕ паддзахадӕн йӕ хӕс ӕви мӕ сӕрды уавӕртӕ Зын кӕмӕн сты, уыдонӕн алцыдӕр аразӕм, цӕмӕй йӕ хатой ӕмӕ ӕнкъарой, рохаты кӕй не сты, хатой ӕмӕ ӕнкъароймӕ сӕм ӕркаст кӕй ис, ӕмӕ нӕ кӕй фӕнды, цӕмӕй ӕнӕниздӕр уой, цӕмӕй сӕ сомбон дӕр рӕсугъд уа ӕмӕ цӕмӕй сӕрды ма тыхсой. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕрмӕст ам цы хистӕртӕ уыдонӕн нӕ, фӕлӕ цыдӕриддӕр хистӕртӕ ис Ирыстоны, уыдонӕн иуылдӕр Хуыцауы ххуысгӕнӕгад, ног аз ӕрбалӕууын ӕмӕ ног хорздзинӕдтӕ, ног рӕсугъддзинӕдтӕ, ног ӕнтыстытӕ ӕмӕ ног хъӕбултӕ, хорз хабӕрттӕ хъусӕг цы уой, ӕфсӕмӕн дунескӕнӕг суадзӕд. Бибылты Анатоли азылд бӕстыхайы ӕмӕ ныфс бавӕрдта, ӕппӕт тыхтӕй дӕр куыст кӕй цӕудзӕн, ам чи цӕры, уыдон царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат ленккӕнынӕй. Ерысты сӕ цӕттӕдзинад бӕрӕг кодтой 105 спортсменӕй фылдӕр. Банысангонд ӕрцыд, уыдон сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй фӕхуыздӕр кодтой. Фӕбӕрӕг сты ленк кӕнынӕй республикон чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. Ерысты хайад истой 105 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты хицӕн кары. Ацӕугӕ азы чемпионат уагъд не рцыд пандемияйы фӕстиуӕгӕн. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз уагъдцӕуӕг республикон ерысты хайад райсынмӕ йӕ хайадисджытӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой бындуронӕй. Спортсментӕй алчидӕр рагацау равзӕрста, цахӕм дистанци ӕмӕ стильмӕ гӕсгӕ ленк кӕндзӕн, уый. В этих соревнованиях у нас принимало участие 155 спортсменов из плавательного бассейна «Дельфин», «Олимп». И у нас еще вот во второй день соревнования подключились спортсмены из города Владикавказ, которые тренируются в СКГМИ. Алена Александровна Попова, замечательный тренер, инициативный, активный. Вот она привезла в очередной раз к нам своих детишек. Мы рады такому сотрудничеству, потому что и в Северной Осетии, и у нас плавание желает, конечно, развития, и мы способствуем совместными соревнованиями этому развитию. Ерыстӕ уагъд цыдысты спортивон классификацийы ӕппӕт дистанциты дӕр. Спортсментӕ ерыс кодтой ленк кӕнынӕй хицӕн стильты. Фиксируем рекорды Южной Осетии. И судя по тому количеству, которое вот сейчас у нас на этих соревнованиях новых рекордов, можно сказать, что у нас спортивное плавание в Южной Осетии развивается динамически хорошо. Рост результатов достаточно большой, несмотря на то, что, ну, некоторые рекорды у нас были установлены вот в октябре месяце, в июне месяце на соревнованиях. Есть у нас такие рекорды, которые были установлены и 3 года назад, в декабре 2018 года, то есть мы его тоже побили. Ерыстӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ тренер Евгения Дерлеева банысан кодта, спортсментӕ профессионалон ӕгъдауӕй размӕ кӕй рацыдысты, уый. Ерысты ленккӕнджытӕ равдыстой ног рекордтӕ дӕр. 18 дистанций у женщин, 18 дистанций у мужчин. Самые короткие дистанции – это 50 метров в каждом стиле, и самая длинная – это 1500 метров вольный стиль. У нас нет ограничений по количеству дистанций, выбранных детьми. У нас единственное, скажем так, требование к участникам, чтобы они имели спортивный, соревновательный опыт. Тренеры хъуыдымӕ гӕсгӕ чемпионат фадат радта спортивон классификациты тыхджындӕр спортсменты равзарынӕн. Уыдон цӕвиттойнаг сты кӕстӕртӕн. Спортсментӕ ӕмвӕзадмӕ тырндзысты, ӕрӕджы ленк кӕнынӕй архайын чи райдыдта, уыдон дӕр. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.